Hichun David in Pathen a akisunna teng le Pakai, Pakai, ati hi. Tuna eiho dinga jong tina phai tam din jot pa. Pathen in chapa khat napeh in, nangho panda chun. Hiche chapa khat napeh, Pathen in napeh hi, nang Lungkel ngaitona tampi. Kila banga hi, media na mane hahsa. Hichun tun nang nang din lang, kila hinkho pa thei talou din tun jama hin. Neo lai, ka neo lai chu, pan chu ta ti chu, cha ka ne chu ko mun lit ni tin da ta. Ahile tua mun chom sia, ka um kom ve na chom kom in kihet tu, ti dang ji ta kon ve lo, ki ki ve tu, ji ta kon. Hichun an ni ti ko kon kon in. Ga gel a le umna mun chom chom hi, ki ve tu in, ti le kihet tu lo ha ta. Hijongle na nu te ho, na pa te ho, ahilou le na mun hinkho na man khom a, ahilou le amun a um ho hi toh thakhat na hinkho na man khom ding pa lo, Pathen nom hi ahi e. Nang changseh hitabang toh nei pon, hitabang mi tampin kitoh ahi e. Hia chu hangsan tah a pan a, ahahsa lai tua, i pal gal kai teng le, minu lolhing le, numei lolhing ti hi ahi e. Ipi jong Nang na um in, hiche chapang hi naochapa suh be be ding ti hi, insung min i gel lou ding hi ti hi. Alang tua hi chu agel khat in, sei khet ni jong le ngaidam utin. Hiche chapang Pathen in eipeh u lungmong lungmong a i umsah ding hi kin ahi, ti hi tua seidoh nom tia ahi e. Pathen henga taona chomcha a nei kate tao e. O loupi pen, hatchungnung ka Pau Pathen, tujingkah phat hoitah nangman. Hetna le lunghemna kana in ka mang uvin, hijongle Pakai, mihem kahi uvin. Hiche ka kanau le ka lhisonau hi Pakai hiche toh dinga hi mihem kahi uve, ti avel a ka geldoh kit theina diuvin lungthim tha neipeh uvin tin, nahen ka taovin ahi e. Tujingkah in Pakai hiche lai in mun a hin, Thenboi, a in neipon, adalhah nung sangin. Cha le cha jong anei hon in, tin ama hin, a in neipon adalha tan, hijongle Pakai. Adalha gel uva ta u, tu ho uva hi, hepa, hepa, iti uva ta, he, ni kimu khom hin. Api chun an thom bol ji hin, an thom chun ei va ji hin, pula ka chi ji hon in hile, an thom chu hul chi, na jong su an ding hin, an thom chu pu ji hin. Vadung lampi ho hi teng le ei topi jin te, SP chun an thom chu ka ne ji hon. He, vangset um tan Thenboi pa jong ahung bei tan, ipi kum hom khat chun. Na hile, hung pen a kon hin. Dam thei lou hin khu khat anei ji in, adammo ji in, hiche faith na khun akijen ji in. Abang le alu natsa ji in, lekha sim jong le sim thei lou ti hin um ji in, Diphu Mount Calvary a khu kai ahi in, lekha sim jong le, ta chu dammo pumpum a hi lekha sim a, mi lah a um jong le, ta pao behseh, ipi ji le chao nei pon te in hin tin um nante ti le vai lunggel nei hi tin. Hinga vangset ti ding ham, ahilou le Pathen thilbol jong.